Ningshirei, Orinli, atam hili chikha mi vang. Ringphāserlei. Ringphāserlei. Apam akhali makazingumra sālala Varena ngateingaina, hithāda somida, sakmai theikhangum, kala chieina ngasoda hithāda forum khangum atam hi samphangngasak vang Vareli ningshi. Kala kakhaneli iwui ringphā kala ningshi hi ishi church office bearer bingla phongshokngailei. Khiwuivang khala jilaga hithāda sākhamataiya atam hi ilila mida, Vareli shitkasangabingli ningkha sālaga hithāda forum khangum, chieina ngasoda Varewui tui hi hithāda otram khangathawui atam hi chikha mi vang i ningshi. Atam sāngda makhuikhavai sāki, ithum ara atam hi 2020 hi thāda changes drastic sālāk eina change kasā hili Zoom meeting kasā hi common sānaida ara mi kaikha kapen hi leikahaina chieina, ngasotnao kaikhali khararchan sā atam tharan Zoom jiakha ngachang kazat kahaila ngavai da, kashap eina atam hi thak, sāngda makhuikhavai sāki, kha kashikha thāda ithum Varewui tuili yongroklaga ithumwui mirinli sokhami samkaphang atam ngasākhavai sāsa. Arui ngazin hi All Things Work for Good da iwui khikhala program la topic chi zangdalei. Da ishi Tangkhul tui eina khalatta khava, otshok or otshot shokda khalei saikora hi phākhavaina kajiwui tuipong hili ina teomeikha kasatsangngaida khaleina. Mikumo ithum hi mirin kharing kharak apongli or thāda experience sāda khalei, shok kazang sāda khalei, experience sāda khalei hili console kasā atam tharan, encourage kasā atam tharan, matailāk eina kachot kachāng kharā atam hili ithum hi kashok shok saikora hi Varewui khangarānna. O maningakha kashok shok saikora hi phākhavaina kaji hi Vareshiranu, mavareshiranu, ithum hi common sālāk kahaiya phrase tui, shikachin akhana. Kala ina kathei iwui experience athishurda ajawui atam hilila all things work for good. Shokda khalei saikora hi Varewui khangarānna, or shokda khalei saikora hi phākhavaina kaji hi ithum common sālāk eina shichinda khaleina. Kha ina arui ngayā question sāngai pava, khamor mangli hānghailaga wuklungliva, regret sālaga wuklungliva, ning katatlaga khiwui eina mirin hi thāda samphanghao khala chong, kachot hi khiwui eina thāda rao khala chong kajipali ning katat pamlaga wuklungliva, content sālāk kahai mirin chi okthuida leila, maokthuiakhava, arui ngazin hi ithum Bible na ithumli kathāda tamchitheili khala kaji hi ithum hunakha machukngarumphai sāsa. Varena ithum Vareshibingli Bible li shokda khalei otshot saikora hi phākhavaina kaji hi tharzari eina kapimilaga tamchitheihaisai. Chieina arui hi ina yar ishi katongawui vang pāmika, Romans chapter 8 wui verse 28 pāakhava, ina English einala pāka, laga Tangkhul einala pāka, ishiwui Tangkhul version pāli teokha complete masāmana. Chieina English pāla pāka, laga Tangkhul pāla pāka. Hithāda hāngngailei, Romans chapter 8 wui verse 28 li. And we know that all things work together for good to those who love God, to those who are the called according to his purpose. Hina English pāna. Chieina Tangkhul pāli vei thāda kapihailei. Ithumna theikaja Varena awui kharing leida hokhui kahaiya ali leikashibingli ana ot saikorali kaphā sārumchinga. Verse hi thuklāk eina expose masāluika, atam hi teokha limit kasāwui vang kha, hi khani hi ishi Tangkhulwui eina English wui vang compare sāakhava, ishi Tangkhulwuili ithumwui tui, khavā tui vang eina vāshungna kahai chithāda matheimana kha, i English pā hili thāda focus sāhaora. Kha Bible verse hi ithumna katonga pheingarumsa chi sālala verse hi ina akhum kathum eina, point kathum eina theiphalung kaji kala phaptāngasakngai phalung kaji chi leilei, chieina chi theikhavai sāsa. Khareli verse hili hāngda khaleina certainty kala extension, chithālākra kala chithāphalunga kaji karamkha eina tangda kaji hi ithumna chili theiya. Verse chili kaja na ina theiya kaji hi certainty leikahaina, hiva theiphalung kahaina. Vareshiranu mavareshiranu hiva shokda khalei mirinli rāda khalei hiva theiphalungda extent pāli karamkha vāshungda thei kaji, karamkha vāshungda shokra, karamkha vāshungda rāra kaji pā chiva, chili hāngda khalei china ot saikora chi leilei. English li hāngakhava all things kajina. Thākha chi ithum meaning khayang atam tharan, saikora katonga kaji atam tharan, or maningakha English li all kaji atam tharan chili, katonga chili mavātluimana, katonga chili katonga zangkahaina, chi katongana, chi katongawui meaning na, chi katongawui definition na. Thāda chili mavātluimana, chi katonga chi shokda khalei katonga hi ithumna theivāya. China first, kakhaneli khiwui vang shokda khalei do kaji question sā chieina, chili answer la mida lei o. Purpose pa chi, shokda khaleiwui purpose pa chiva for good jilei de. Phākhavaiwui vang katonga hi shokda khaleina, china ina katheina da ara chili hāngda khaleina. Laga kakathuma point chi kathā chili, thākha katonga ot shokda khalei, otshot shokda khalei, ithumwui mirinli shokda khalei katonga hi phākhavaina jida, thākha chi khipāna hi feel sāra, khipāna hi experience sāra kaja atam tharan chili, specific sālāk eina Varivarali leikashiyabing, kala Varivarana hokhuikahaiyabing da zangda lei, thākha chi Vareshi, na i Vareshi hi chi, chili zangkahaina chi. Da Vareshinaobingwui vangva shokda khalei, Vareshinaobingwui vangva shokda khalei otshot saikora hi Varivarawui khangarānna. Kala chili phākhavai lei da verse li pākhui zangkapamna chi. Mikumo ithum hi mirinli ringkaphā kala kaphā kharā atam tharanliva question masāluimana, i khiwui vang eina ringphā jikhala, i hi khiwui vang hi leikhala, i khiwui vang eina gari hi leihao, khiwui vang eina shim hi akha khamathā ina khiwui vang sāhao, iwui shimkhur khiwui vang hi ringphāhao, question masāmana chipa chiva. Kha mirinli teokha kachot kharā atam tharan chili, problem rākahai atam tharan chili, kazāt rākahai atam tharan chili, sikafu kachot kachāng kharā atam tharan chili, chili question sāphoka. Question akhamang masāmana mikumo ithumva. Shākhashida question sāya, khiwui vang eina ili hi rādao, khiwui vang eina kachot hi ili miao, Varivara inali mathāda mashurmala, Varivara inali mathāda seihā masāmala kaji question eina kala sālaga ithum hi, hithāda question hiyākha sārai, kachot kachāng kharā atam tharan chili chithāda sāi. Ina kasai kaphaning yangakhava, Vareshi ithum hi marakhaliva, Hindu wui doctrine common sālāk kahai arui karma kaji hi, ithum hi shitsango. Ana ina theiserlei ara karma na kathāda tamchitheilei kaji. Karma hiva kaphā yaosangakhava kaphā hatkhuira, nana aja mathāda ringakha akhama hi sokhami ringkaphā atam chi ngasāra, aja ringshida okthuiakhava akhama hi khonshā samphanga hi karma na hi. Ara ithum Vareshi mirinli chi ithum hi chithāda phaninglāk jino. Na aja hi mathāda maringthuakhava, mi kaikhanava, as na kānthuikahai mirinli morei sālaga okthuileira. Or maningakhava, chinaongarā or family ramnaobingli bichar kasā, mi akha chāmsāda achina akha hi chotchāngda okthuiakhava, kala khanangda kazāda leida leiakha, kala shimkhur chi sifuda okthuileiakhava, mashoilāshi shimkhur hi morei sāleira. Mashoilāshi shimkhur hi kashungda maringmatleimara da ithum bichar sāda chi. Kha Bible li khayang atam tharan chiliva, ara Varivarana ishina verse pākahai chili kahāng thāda shokda khalei saikora hi Varivarawui khangarānna kala phākhavai serna kajina. Ara ithumwui ningpaliva, hi ina khayon kasāwui vang chieina, or mikumona khayon kasāwui vang aja hi hatkakhuina kaji ningpai kharāla. Ara ina chānsam akha sāuke. Ithumna Bible Old Testament li pāakhava Jobwui khararchan hi common sālāk eina ithumna theila, kashāla shāda khaleina hi. Khararchan hili Job hi Bible wui kahāng athishurda Varivarali kashunglāk eina, ngavaplāk eina okathuiya mi, kala tharmathenglāk eina Varivarali phaphayā chinglaga okathuiya mina da hāngda lei. Varivarana Jobwui mirinli ningyānglāka dala pākhuida lei. Kha awui mirinli khayang atam tharan mikumo akhana, ithumwui history hili ko mikumo akhana kachot kachāng makaphung hi Jobna phunghaisai. Kala arui rāshungda Jobna kaphung thāda mi hi mathei mashāngyaomana. Thākha question sāsa, thākha ara hi Jobna chiyākha kashunga mirin, Varivarana ningyāngphunga mirin chili okthuiakhava, Varivara amashana a chi kashunglāk eina okthui jiakhava, thākha khiwui vang eina ali mi akhana maphunglākrang kaji kachot kachāng, sikafu, physically, mentally, khiwui vang eina ali chi chiphunhao, khiwui vang eina ali rao. Jobwui khararchan pāpālaga alung vāzang chieinala awui ngasotnao mati china ali console kasā atamli, encourage kasā atamli, console kasā chila kathāda hāngkhala jilaga, na Varivarawui mangāli khayon sālāk haira, na morei sāhaira, ning ngateihaolu, Varivarali ning ngateilu da hāngda. Kha Jobna iva ning ngateipai malei, ina Varivarawui mangāli kashunglāk eina okthui da hānglu. Kha at the end, Varivara arui Jobwui khararchan pālaga khayang atam tharan chiliva, Varivarawui ming tekmateikhavai vang sāsai. Da shokda khalei katonga chi Varivarawui khangarānna. Kala hi Varivarawui ming tekmateikhavai, kala at the end, phākhavai serna kaji hi ithumna chili pākhui samphanga. Kha ara athang ina kahāng thāda ithumwui mirin, ithumwui Vareshinao, ithumwui ningli yonthuikahai hi question sālāk kaji hi leilāka. Old Testament wui atamliva, ithumna theiya, Old Covenant liva, Varivarana ili mathāda ili khorumlu, ili khayāshilu, iwui ain chi mayonlu, chithākha ina nathumli somira kaji hi Old Testament li ainli chithāda zanga. Chithāhaokida Israelnaobingna awui ain chi mathālāk eina shurakha kala chi mayonakhava, sokhami chi samphangpamma, mirin okkapai, lan, thāda Varivarana chili promise sākahai chi, chi samphangpam china. Kha awui eina mai ngareithuikahai atam tharan chili punishment, judgment, khonshat, katonga hi chi rāpampameida ithumna chi Old Testament li pākhui samphange. La ara ithumwui ningli, ithumwui phap katāli, chithāda phaptāthuikahaine. Kha ara ithumna mamalai kajiva, na i hi Old Testament, Old Covenant li maokthuilimane. Kha ara na iva New Covenant li vāokthuikahaine. Na iva Jishuna rālaga, rāthimilaga, ara mirin kathar chili okthuida khaleine. Chithāhaiakhava aruila Old Covenant wui thāda, ina hi sā chieina, ili hithāda ningli doubt leilaga chithāda chihānlaga leisāla. Hi horzakta arui sākhangathabingla experience sāne. Vareshi ithumbingla hi question sālākda khaleine. Da ithumna John chapter 9 wui verse 1 to 3 pāakhava chili theire. Jishu eina sākhangathabing hi ngasoda konung makazang atam tharan chili, konung shongfa ayar chili mi khangapeona akha leisai. Chieina sākhangathabingna Jishuli ngahāne. Mi ngapeoda khaleipa hi awui moreiwui vang eina ka, chika maningakhava ava avāna morei sāda a hi mi khangapeokhala da ngahānde. Jishuna ngahānkakā question hi, answer hi ngateihāngngai. Awui moreila maningne, ava avāwui moreila maningne, kha hi Varivarana awui ming tekmatei khavai vang ana kasāne, awui sāshap pangshap chithei khavai vang kasāne jilei de. Thākha, ara question sāhaose ithum. Na iwui mirinli shokda khalei hi, na ina sā chieina samphangda khaleila? Mai, mashunge. Na ina mathangmeithumada decision hi khuiyonhaoda, khuiyonhaokada disaster pali choose sāhaila leipampamei. Chāmsāda ina nisha shi kaji napongli ina hi shichinhao, hi sāhaoke khipākhali rinlaga khangla maningne. Kha chāmsāda teenage atamli, or maningakhava youth atam hili ithumna kapā khayong chili zanglaga decision khuiyonhaida drugs li or any intoxicated things li addicted vāthailaga vāokthui chieinava result va outcome va phasā kazā phalungra, thakta thihaora, hiva theiphalungda khaleina da. Da hipa hiva na ina phākhuina da. Kha chāmsāda unexpectedly kachot kachāng na iwuili shimkhurli rākatā atam tharan chiliva khipāli phenhaosi? Bible na kahāngliva, shokda khalei katonga hi Varivarawui khangarān eina shokda khaleina. Kala saikora hi phākhavaina da hāngda lei. Paulna arui hili hāngda khalei hili, Vareshinaobingliva Varivarana kachot kachāng marāngasakmana kaji hi mazangmana. Kha kachot kachāng Varivarana arui Vareshinaobingla kachot kachāng hi experience sāngasaka. Kala atam akhali, mi kaikhaliva chot khamatai, chānjamli Job kathāwui mirin, chot khamatai, phungda, phungda makakā cross la chiphun pampamna. Kha saikora hi phākhavai ngasāsai anaolamshongva. Marakhaliva Varivarali relation hi nganaimeikhavai ngasāda lei, hikathā kachot kachāng kharāna. Marakhaliva ithumli discipline kasā hila ngavāda lei. Da marakhaliva ithumli hokakhui atamla ngasāda lei, thāda kachot kachāng hi mirinli rākashok eina. Kha Varivarana hikathā kachot kachāng na iwui mirinli rāshokngasakhaowa da Varivarana na ili malaikahai maningmana. Kha saikora hi Varivarana yangsangkhami chiva athishurda na iwui vang akhama phākhavai lei kaji eina ana hi sāserda khaleina. Da ara naodawui vang phāya kaji eina na ina again question sāluipai. Aja ina chothaikha thākha akhama iwui kachot hi vang chieina akhama i mirin ringkaphā chili okthuihaola? Mi kaikhava, ngasotnao kaikhala leipampamei. Seihāla sāpena, mirinli thāda kashunglāk kahai mirin chila sāpampamei, kha thālala kachotwui tungli kachot ngaror, ritei jiakha ngalungwui khāngsangmi. Richange jiakhava theikashi sailu kaji thāda ishi Tangkhul chānjamli chot khangai chot, chot khangai chot da kahāng ngasotnao kaikha leipampamei. Da Varivarawui khangarānna. Arui hili kachot saikora chi shokda khalei saikora hi Varivarawui khangarānna, kha saikora chi purpose pana phākhavaina, chieina chotra kha akhama sokhami samphangra kaji chiwui 100% surety maleimana. Kha ultimate blessing pa chiva, na i ashama akhama kazingram vā chieina, Varivarali vāsangkaphang chieina, reward samkaphang pa chi, chipa chiwui blessing pa chili, chipa chiwui kaphā pa chili, Paulna pa chili refer sāda khaleina. Mai, ithum okathuili okthui atam tharan hili, ithum kayākhanala aruila chi experience sāpamei. Kachot mirin chili ringrālaga, khānglaga ringkathei atam tharan chili, kupshokkahai atam tharan chili, sokhami okathui hili, physically ithum sokhamila samphangpamei. Kha chi katonga samphangserra kajila maningmana. Kaikhava masamphangla okathui eina kānthui othaila tarākha lei. Chānjam sāda sākhangathabing jaosa example sāda. Jishuwui vang athumna kayākha chot, mirinla chikatlākda khaleina. Da athum Ringkaphā mirin chili athum khayākālāk kahai ngam khikhala atung position chili vāokthuihaola, maokthuimana. Kha athumwui kaphāpa chi kachikhala jiakha, kazingram khavāliva athumva Varivarana ningyāngkhaung otsak mirin chi ringhaokida, china kashungmeikharda khaleina. Chipa china chungmeikharda khaleina. Da Varivarana Vareshinaobingli, ithumna New Testament hi pākha Jishu Khrista a mashāna ana otram khangthu atamli kahāng hi Vareshinaobing o iwui thikashurabing nathumli kachot kachāng kala kathi hiwui eina ina khanrin mihaira majimana. Kha nathumli kachot kachāng rāra, kathi kasārla rāra. Kha kachot kachāng kharā chieina kala kathi, chapkhangachā kashok chieina ina ngayurmida nathumli khayui samphang ngasakra chiwui manga eina kajina. Thākha Vareshinao akha sāda ara na ina kachot face sāda khalei hi everyday na. Chānjamli ajawui context li hāngsa jiakhava, ajawui kazāt hi hina okthui ngatonga ngasakda lei. Amingli kazātna kajimana, kazāt hiwui effect eina ngaironda thāda thing, arui angayung thāda pāzāserlaga effect sāser kahaina ara hi, hiwui effect hi. Da otpam kashimān zangda lei. Sā kazātli kala kashia khuno rākashokla leipampamda lei. Da hi challenges tarākha eina ithumli ajawui otshot shokda khalei hili chotngasak kahaina. Kha Bible na kahāngnava shokda khalei saikora hi Varivarawui khangarānna kala hi phākhavaina jida lei. Kala ithumna Bible li pākhayang atam tharan chili Varivarali katheiyabing, khangacheeabing kala ali nganaida okthuiyabingva, kachot kachāng kayākhala face sāpampamei, kayākhala kashunglāk eina athum ringpampamei. Kala at the end, athumwui result pa chiva khamathā kaji chiva leipampamei. Ithumna arui hiwui lairik same ina pākahai book, Romans hi pākha arui chapter 5 verse 3 to 4 pākhava chili Paulna hāngkahai leida. Kachot kachāng kharā chiwui vang ringphāya. Khiwuivang khala jilaga chieina Varivarawui ming tekmatei ngasakra. Laga kachot kharā, kachāng kharā chiwui vang eina khāngthei. Khāngkathei chiwui vang eina Varivarana ningkachāng, character sāngasak khangai otsak hi ithumwui eina shokhaowa. Chiwui vangva khāngtheihaomo. Kala chi shokkahai atam tharan kachihānla leihaowa jida leira. Thākha hiwui context Romans wui lairik hi khayang atam tharan hiliva, hiwui recipients bing letter hi pālaga arui hiwui Vareshinaobing hi ringphālāk kahai condition liva maokthuisāmara. Athum hi Vareshi kasāwui rekakharek ngateisāra. Mikumo akha ngasāda ngateihāng eina hishong hishongwui problem, suffering ngatei ngateida leisāra. Kha hili Paulna hāngda khalei panava, shokda khalei saikora hi phākhavai vangna. Kala ithum hi ringmaphalungra. Kha Varivarali chihānda, Varivarali shitsanglaga awui ming tekmatei khavai vang kharing pa chi, chi sāsa kajina. Chithākhava outcome pa chi phāra, result pa chi kaphā chi ngasāra. Kha na ina aja ili chotchānga da chotchāngra, kha akhama i phāra da ringphāhaora da, thāda khikha masāla pamhaiakhava, chiva khi kaphā shokpampamra. Chiva khi sāman leipampamra, sāmanva khikha maleimara. Kha chāmsāda ara ajawui kachot kachāng kharā hili ithumna Varivarali mai mangareithuiala. Kha rāda khalei, shokda khalei issue hi Varivarana ili kharakna. O kaikha ithumwui vangva Varivarana ili ali nganaimei khavai vang ili kahona. O kaikha ithumwui vangva hina ili shongfa shomilaga Varivarali otram ngathā khavai apong chikā khamina da ithumna hithāda hi positive shong eina phaningvālaga hithāda sāvā otram ngathāvā kala Varivarawui vang ringvā jiakhava outcome pa chiva na iwui sāman chiwui rewards chiva leishonda khaleina da. Laga Vareshi ithumliva New Testament li promise sāda khalei hi physical blessing pali promise kasā pa maningla kha heavenly rewards pali, kazingram pa chieina nawui rewards pa chili ithumva chili promise kasāna da. Old Testament lila mei chiwui rewards la lei, kha Old Testament liva ainwui athishurdava Israelnaobingna Varivarali kashunglāk eina shurakhava, athumli ngaleila ngarumsangmira, lanla ngarumsangmira, phasārinla mirin okkapai chila ngasāra kaji chi ithumna pākhuina. Kha ithum New Testament kapā atam tharan chiliva chi pa chi mapākhuiluimana. Kha mathālāk eina kashunglāk eina Varivarawui ningyāngkhaung chili kharing atam tharan chili, na iwui mirin hi kupsang kahai atam tharan, kazingram vākathui kahai atam tharan chili reward chi ngarānmi kaji chi, china chi. Arui hili hāngda khalei purpose pa chi, all thing happens for good kaji pa chi, good pa china chi pa chili refer sāna. Thākha shokda khalei katonga hi na ina control masāpailuimana, ara hiva Varivarawui khangarān eina shokserda khaleina. Kha ara ithumna face sā kaji pava, Varivarana khāngkahai thāda, nathumli, ithumli kachot kachāng eina freedom mamimana. Kha hi face sāra, kha khayui kaho chiva ithumli mira kajina chi. Victory chiva leira ithumwuili. Kha chili na ina Varivarali machihānthei, mashitsangthei thurakhava, kashoi rāshunghaipai. Chieina, like, share, Ngasotnaobing, ithum shokda khalei, mirinli face sāda khalei, ajawui situation himang hi machila, shokda khalei, thāda ringkaphā ranu kashi ranu, ringkaphā chiva ithum chaka mind masāluimana chiva chi ithum matheiluimana. Kha matailāk eina zakkashi shokda khalei, kachot kachāng sikafu shokpa hili ithum malai eina focus sāi. Kha chi shok chieina, Varivarana ili khonkashina, Varivarana ili maleishimana, Varivarana ili bichar sāna kaji shong eina maphaningaisai. Kha hi Varivarana iwui vang phākhavai leida ili chihorā khamina. Chieina, Varivarapali ngavapmeida, kashungmeida, awui thi shurlaga ithum ringkhavai sāsei. Arui Paulna khikhala hāngkahai awui chithili, i arui ina thāda paraphrase sāuge. Yong kaji race chi ina kashunglāk eina yonghaira kaji thāda. Paulwui mirinlila awui struggle kasā kayākha lei, kachot kachāng maleimana kaji maleimana, kha katong hi a endure sāi. Chi at the end a kupsanghaora kaji atam tharan i kashunglāk eina yonga. Awuili ringkaphā satisfy kasā chi lei, kala awui shitkasangli, ashama i ara Jishu Khristali iwui huikhami Varivara chili asangkaphangli, ana ili ningyāngra kaji hi awui shitkasang kala chi awui kachihānna. Thākha Vareshinao ithumbingva chi masāpaimala, kala Bible wui shākhi athishurda, kala aja ishina verse kapāwui athishurda, shokda khalei saikora chiva phākhavai vangna. Ajawui okathuiwui sāmanpa chili mangatānasei, kala chipa chili makhorumasei. Chiva temporary na. Kha eternity pa chi, kachot kachāng hiva thangkha aja hili kuphaomara okathui hili. Kha eternity li Varivarali ngasoda katang makhavai mirinva okathuipa chili reward samphang kajipa chi. Reward New Testament li promise sāmikahaipa chi, chipa chi ngatānkhuisa. Kala chiwui reward pa chi khuikhavai sāsei. Ningshilāk haira nathumna chingri nganākhami vang. Ithum saikorali Varewui sokhami sāra.